Wie motten aule Dach fresch no Help froagen, oba uk niemols daut Danken vejäten. Vondoag sie ekj hia met Tina Hilbrandt en Oostparaguay, en de Kolonie Sommerfeld, doa sent wie. Dankscheen, Fru Hilbrandt, daut wie dit hia moaken derwen. Soo, du best uk hia en Bargtal, wua noch kjeen Stroom wia, wua bloos Bosch wia, doa best du oppjewossen. Jo. Jo. Doa, woo wia daut de ieeschte Tiet en diene Kjintheit? Must du sea väl tus halpen? Jo, ha jeholpen, oba nich musten. Wie deeden. Mien Voda haud eene Schmäd noch oppem Hoff, wieren emma Menschen rom. Oba wie haben uk emma jeholpen, somm Kjieje molkjen. Okay, un woo väl Jeschwista wia jie? Säwen. Un eent jestorwen aus 6 Wäakj, 6 Wäakj Baby. Un en de Schooltiet? Schwoa jelieet, oba ekj haud een grooten Well un doa wort ekj, un ekj behilt nich. Oba ekj ha aules jelieet, oba daut deed schwoa, oba daut aundre ha ekj nich nojeholt. Wan daut oba doch eemol bennen wia, dan? Dan wia daut bennen. Nu wudd ekj well racen met de aundre. Ah jo. Katechismus utwendich jelieet? Katechismus, Bibeljeschicht, kunn ekj jlikj krakjt soo goot utwendich aus de Katechismus. Okay, un dan en de Jugend väl met aundre Mäakjes, met aundre Junges opp de Gauss jewast? Oh, nich soo väl opp de Gauss, soont wia nich bie mie, daut wia nich fa mie. Okay, jo, lenja Gauss jegonen met aundre Mäakjes toop, Frind. Oba ekj wia junk, aus ekj mienen Maun kjanen lieed, un wie haben dan ieescht een bät jespazieet. Okay. Un wanea ha jie junt befriet? En 76 ha wie ons befriet. Wia daut bie junt uk soo, daut jie junt musten taufen loten verhäa? Jo, daut, un daut wull wie uk. Okay. Nich daut wie daut musten, daut wull wie uk. Soo daut, jie sent eejentlich em christlichen Elrenhus oppjewossen. Jo. Un dan kjeem meist boolt Famielje. Jo. Un een Kjint no däm aundren, woo? Jo, aule soo om 2 Joa, soo onjefäa, wia daut näakjste doa. Un wie haben 14 Kjinja, onse Plons wieren foaken noch fa väl mea, oba wie sent trotzdäm väl jeschauft, väl jereist, trotzdäm daut wie eene groote Famielje hauden. Woo deed daut met soo väl Kjinja haben? Wan dee kjlien sent, krank sent un weet nich, daut es doch schwoa. Onse wieren normal nich krank, dee wieren met hoatlich. Un wie uk. Un, oba wie haben waut sea Schwoaret, ha wie mearemol beläft en de Famielje. Waut west du doavon vetalen? Een Jung vebrend mol soo sea met brennenda Dieselfuel. Wort am begoten un hee hakt aun. Un dan aum Kjarpa vebrend hee? Jo, von Kjnee bat Kopp. Von Kjnee bat Kopp, un dan fua wie em Hospital, oba dee Spritze, dee wullen am schlop moaken, dee wirkjt nich aun. Dee schleep nich. Un tweeden Dach fua wie fresch besorjen loten. Wie wieren eene Stund tus, dan foll daut aula rauf, waut see beralt hauden aum Buck. Must wie daut tus selfst. De Jung wia dan 4 Joa. En 3 Moonat ha wie dän tweemol dän Dach, nä, de ieeschte Tiet eemol dän Dach besorcht. 3 Moonat. Bat daut Wietlaf hia jinkj to besorjen. Un dan ha wie noch eene Mejal jehaut, dee haud mol Stoakjramp, dee wia 28 Joa. Jo, doa eemol trigj to disem. Un dee es dan gaunz jesunt jeworden? Dee es jesunt jeworden un dee haft lota sea met Kjarps jeschmäat, siene Noaben, daut, dee wont nu en Kanada, es een Maun. Sellen sull hee noch een Joa met Kjarps schmäaren, daut siene Wunde wajchjinjen vom Buck, de gaunze Buck. Waut meenst du met Kjarps schmäaren? Dan doonen aule Noaben wajchgonen. Kjarps veriewen ooda waut? Nä, eefach een bät met Massa schropen von buten met de Supp. Dan gonen aule Noaben wajch. Okay. Un sien Buck, de Nowel holt soo scheef. Un wan dee dan wada schmäaren deit, dan deit de Noaben wada wajchgonen, daut de Buck met waut. Soo, dee es wada gaunz jesunt jeworden, jo, es bloos aun de kolde Jäajent jetrocken. Jo, Un dee haft uk lota noch een Uag vebäsat. Oba nich von dit? No, nich von dit. Okay. Von waut aundret. Dan wia noch een aundret. Un eene Mejal haud Stoakjramp, dee wia dan 8 Joa. Dee wia 28 Doag en Intensiv. Oh. Noch 10 Doag opp eene aundre Stow. Un daut Doa haft maun schauft nich wiet vetalen, daut es too schwoa. Jo, daut brukt uk nich. Un een Jung bleef mol aun de Stroomlien. Oba noch eemol trigj to dis, oba dee es wada to Schett jekomen? Dee es gaunz jesunt un haft sikj befriet. Dee es nu aul mearere Joa befriet. Schmocke junge Fru. Gaunz jesunt jeworden. Gaunz jesunt jeworden. Daut es een Gotteswunda. Daut, jo, Jan un dit es aul beides Gotteswunda, jo. Jo, wie haben väl Gotteswunda beläft en onse Famielje. Uk de Jung, waut doa aun Stroom bleef, dän haft hee doa fa doot bowen opp dän Pool raufjenomen. Oba dee läft noch. De Doktasch kjeemen ons dan sajen, aus wie ieescht bie de Staut wieren, daut dee wudd Oarms ooda Been velieren. Ooda nich mea denkjen kjennen. Dee es gaunz jesunt jeworden, wia dan 18. Haft see eene Dascharie, es nu een jesunda, schmocka junga Maun. Wow. Un mien Maun haud Kjräft, dee haft 10 Operationen jehaut aum Jesecht. Un bie de 10. Operation must wie no São Paulo foaren. Un von dan es hee gaunz utjeheelt, hee haft eene Plak haulwe Näs un doa aun de Back, daut es aunjeplaunt von aundre Menschen. Un wie kjennen Gott nich jenuach danken fa daut, dee Wunda, waut hee en onse Famielje jedonen haft. Un dan 2 Joa noch, zemorjes een Joa trigj, waut hee sienen Jehirnschlach haud. Un doa kjenn wie emma wada seenen, woo Gott Wunda fieren deit. Deit, jo. Wie haben aul rajchtlich Gottes Wunda erläft en onse Famielje. Un du sajchst, jie sent trotzdäm eene groote Famielje uk väl jereist. Jo, väl jereist. Un uk soo väl aus ekj weet opp aundre Städen jeschauft, Missionsdeenst jedonen. Opp Kilomeeta 81. Doa schauft wie daut onjefäa 7 Joa trigj. Un dan haud wie noch vea Kjinja tus. Un nu hab wie noch een Jung tus. De jinjsta Jung, oba de Mejales sent Kjinja, dee sent aul befriet. Jo. Un woo väl Grootkjinja hab jie? 33. 33. Waut doo jie daut, wan Famieljefaust es? Oh. Grooten Hoff, ooda hab jie een grooten Hoff? Jo, wie haben een grooten Hoff un haben Rum. Dan es gaunz waut loos doa. Jo, un aula komen un aula schaftich sent, wäa well dan nich schaftich sennen? Jo. Dan, jo, wie sent dankboa fa onse Famielje. Dan mott jie aul väl Äten reed moaken, wan ieescht väl Menschen komen. Jo. De mieeschte von de Kjinja sent hia, mau een Jung doa en Kanada? No, dree Junges wonen en Kanada met Frues un Families. Ah, okay. Jo, un de aundre wonen hia rom. De mieeschte en Bargtuel. Un nu, soo väl aus ekj nu see, un daut du dien Maun sea unjastetten en de Oabeit waut jie doonen, doa met oole Menschen. Nich bloos ekj. De Kjinja doonen uk aula. Dee doonen mie uk unjastetten, daut ekj an halp. Okay. Jo, ekj sie sea dankboa fa de Kjinja un Grootkjinja. Dee doonen ons beid unjastetten doamet. Jo, daut es Gottes Ehre doafäa, daut jie soone Wunda erläft haben. Ekj weet nich, muchst du noch de Menschen waut sajen? No, ekj wudd bloos jleewen daut, wäa sest kaun un wäa nich kaun, es eene aundre Sach. Oba wäa sest kaun, ekj denkj emma aun de Wieed: Wer da weiß, Gutes zu tun und tut es nicht, dem ist es Sünde. Un ekj feel daut, wan ekj weet, Goodet to doonen un ekj daut kaun, ekj jesunt jenuach sie, un Gott mie lat jesunt woaren, dan saul ekj Gott daut uk en Dank brinjen un daut bewiesen fa am, ekj feel weens soo. De Menschen hia halpen un deenen un wan ekj uk nich de Menschen krakjt bedeen, oba ekj halp met de Oabeit hia, wiels wie seenen daut aus aules Jeschepfe Gottes aun, daut dee mott jefläacht un besorcht woaren. Un daut wie dee dan nich aun de Wajch lijen loten, soo aus jana, waut dän Merda doa lijen leet aun de Kaunt Wajch. Un wie seenen daut, ekj saj daut nich, daut aule Menschen dit sellen doonen. Ekj saj daut mau, dee, wäa sikj schuldich feelt un Gott de Jesuntheit schenkjt un daut kaun, ekj jleew, dee saul biefoten. Jo. Na jo, jieda deit opp siene Oat, jo. De aundra haft veleicht een Jeschaft un deit väl aun Jelt spenden. Jo, krakjt soo es et. Eena halpt hia, eena doa. Jo. Un jieda betolt. Un dee, wäa nich kaun met Henj un Feet schaufen, veleicht kaun dee dan bäden fa ons, daut wie daut aula kjennen. Un dee kaun veleicht uk noch, ekj saj emma, daut Bäden es sea wichtich, oba wie sellen daut Danken nich vejäten. Un ekj jleew, wie motten aule Dach fresch no Help froagen, oba uk niemols daut Danken vejäten. Un wie han emma han rikjlich Gottes Wunda erläft en onse Famielje. Dankscheen, Fru Hildebrand. Daut es, jleew ekj, een goodet Schlusswuat. Aulsoo danke fa daut, waut Gott fa ons jedonen haft. Ekj hop, junt haft et jefollen un bat toom näakjsten Mol.